أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. فصل في آداب الوضوء. Ini suatu pasal pada menyatakan adab mengambil air sembahyang. Maka apabila selesai daripada istinja, maka jangan engkau tinggalkan bersugi. Karena sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "السواك مطهرة للفم ومرضاة للرب ومحدة للبصر." Artinya, bersugi itu menyucikan bagi mulut, lagi meridhakan bagi Tuhan, dan menerangkan bagi mata. Kemudian pasal baru, yaitu menyatakan masalah mengambil air sembahyang atau mengambil air wudhu. Nah, nggih. Di permulaan ini, sebelum kita mengambil air wudhu, kata beliau, jangan engkau tinggalkan bersugi. Nah, apa itu bersugi? Ujar kita, basikat gigi. Nah, inggih. Jadi di antaranya sunat-sunat sebelum baudu. Napa sunatnya? Yaitu adalah bersugi. Artinya napa? Basikat gigi. Itu sunat hukumnya. Nah, inggih. Yang mana pula ketika mengenal kita bersugi itu adalah dua cara. Yang pertama, nang afdal menggunakan kayu arak. Bersiwak nih. Lah, bersiwak nih, bersugi ngarannya. Inggih, menggunakan kayu arak. Arti kayu arak tu nang biasa dipakai orang-orang Arab rajin tah. Nah, nang datang di tanah Arab rajin biasanya ada orang membawa itu, itu kayu arak ngarannya. Itu paling afdal. Kemudian yang kedua, dengan sesuatu apapun asal sifatnya kasar. Asal sifatnya kasat, maka pun termasuk jua bersugi ngarannya, bersiwak ngarannya. Jadi apa aja? Ya leh, nah inggih, kayak kita misalnya sikat gigi, pas saja jua. Leh, inggih, atau orang bahari misalnya apa, kain apakah disikatkan ke gigi, pas saja jua. Nah, inggih, itu namanya bersugi dulu. Nah, inggih. Nah, kemudian bersugi itu disunatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum kita baudu dan sebelum kita sembahyang. Cuma di sini dulu kelebihan orang nang katuju basikat gigi. Kemudian kelebihan orang nang katuju bersugi. Napa jar Rasulullah? السواك مطهرة للفم ومرضاة للرب ومحدة للبصر. Kata Rasulullah, kelebihan daripada orang nang katuju bersugi. Nah, inggih. Bahwasanya orang yang bersugi itu, katuju menyikat gigi itu adalah menyucikan bagi mulut. Bujur. Artinya membersihkan bagi muntung. Yang ada. Nah, bersih muntung. Lah, inggih. Karena bahwasanya nyamannya beribadah adalah. Lah, inggih, kita nih nyaman baibadah. Di antaranya apabila kebersihan itu ada, itu nyaman baibadah. Berarti kebersihan itu mendukung ibadah. Baju barasih, lah, tempat kita baibadah barasih, itu barataan mendukung nyamannya baibadah. Ya lah. Inggih, kaya kita jua ai, mana barasih baju, mana bagusuk baju, mana harum baju, ketika kita baibadah asa ada nilai terlebih. Lah, ada nilai lebihnya. Nah, itu di antara manfaat bersih. Lah, nah, inggih. Jadi kaya itu jua sampai ka muntung pun disuruh jua barasih. Sampai ka muntung pun jadi disuruh jua barasih. Di antara bersih muntung napa tadi? Yaitu barsugi. Nah, ya. Itu yang pertama kata Rasulullah. Kemudian lagi di antara kelebihan barsugi napa? Lagi meridhokan bagi Tuhan. Nah, inggih, lagi mendapat ridho dari Tuhan. Nah, inggih. Kanapa jadi Tuhan ridho, senang bagi orang nang bersih? Jelas. Inggih, kata ada perkataan apa? An-nadhafatu minal iman. Bahwasanya kebersihan itu sebahagian daripada iman. Nah, artinya apa? Ketika seseorang nang katuju barasih, berarti inya termasuk daripada menyempurnakan iman. Nah, di sini. Lalu apa? Ketika orang menyempurnakan iman, di situlah mendapat ridhonya Allah. Innallaha yuhibbut tawwabina yuhibbul mutatahhirin. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu katuju cinta lawan orang nang bertaubat dan katuju cinta lawan orang nang katuju bebersih. Nah, lah, inggih. Jadi Allah Ta'ala itu cinta lawan orang nang bertaubat dan cinta lawan orang nang suci. Dua makna ini sebenarnya bersih keduanya. Orang nang bertaubat bersih daripada dosa. Orang nang bersuci bersih daripada kotoran. Nah, jadi Tuhan tu katuju bersih. Tuhan tu katuju bersih. Lah, inggih, imma bersih daripada dosa, orang bertaubat tu bersih dosa ngarannya. Tuhan tu senang. Lah, inggih, bahkan ada perkataannya, Tuhan itu lebih senang bagi orang nang berdosa cuma bertaubat. Tuhan katuju itu. Lah, inggih, makanya kita nih tagawi dosa jangan busan bertaubat. Kita nih banyak dosa. Inggih, kalau pang misalnya sehari ini kada berdosa, ada terus dosa. Nah, cuma Tuhan katuju lawan orang bertaubat. Nah, macam itu. Kita ini mengaku banyak dosa, cuma rancak-rancak bertaubat, rancak istighfar, rancak menyesali gawian nang banyak dosa tadi. Kita sesali, inggih, bertaubat ngarannya, Tuhan katuju banar. Dibandingakan jikanya ada orang nang baamal baibadah, cuma rasa inya nang baibadah, Tuhan kada katuju. Nah, macam itu. Nah, jadi Tuhan itu katuju, yuhibbut tawwabin, katuju banar orang nang katuju bertaubat, Tuhan sayang, cinta lawan orang nang bertaubat. Kenapa? Karena orang nang bertaubat tu bersih dosa, kan bersih jua, cuma bersih nang batin. Wa yuhibbul mutatahhirin, Tuhan itu cinta jua lawan orang nang katuju babarasih. Napa? Jahir. Nah, inggih, nang barasih pakaian, bersih awak, tempat ibadah itu tu katuju jua tak. Nah, macam itulah. Jadi Tuhan tu katuju bersih. Kaya itu ringkasnya. Bersih apa? Batinnya barasih, jahirnya barasih. Tuhan katuju. Nah, macam itu lah. Nah, inggih. Jadi usahakan lah. Ya lah, inggih, kita bersih, ya lah. Nah, inggih, pakaian bersih. Biar kada usah hanyar, cuma barasih. Biar kada usah hanyar nukar, cuma batapas. Ya lah, inya langkar haja digusuk-gusuk langkar am. Amun kada digusuk, nya diandak di bawah tilam, rabahi. Ya lah, inggih, asal pun kada bagusuk jua tuh. Kan nyaman dipakai. Inggih, kenapa garang jadi kita katuju babarasih, Tuhan katuju bersih. Nah, itu haja dah lah. Lah, Tuhan katuju bersih. Nah, inggih. Nah, kembali. Jadi itu kelebihan yang kedua. Yang pertama, ketika orang bersugi, bersikat gigi itu napa? Menyucikan bagi muntung, bersih muntung. Yang kedua, mendapat ridhonya Allah. Tuhan senang lawan orang nang katuju bersih, khususnya muntung. Dan lagi menerangkan bagi mata. Basar, cuma basar semalam kita bahas ngaran basirun, inggih, itu adalah mata hati. Nah, ya leh, bukan mata nang babiji mata, lain. Lalu apa kata-katanya? Menerangkan bagi mata, berarti orang nang katuju bebersih muntung, basikat gigi, basiwak dan sebagainya tadi di muntung, itu menerangakan hati. Dalam bahasanya orangnya pandapatan. Nah, macam itu. Lai orang nang pandapatan di antaranya amalannya adalah katuju membarasihi muntung, katuju basikat gigi. Nah, macam itulah. Nah, itu, itu, itu. Inggih kan bersih ngarannya toh, bagus ngarannya. Ya lah, inggih baik. Kan bersih muntung tuh kada babau muntung, berarti bersih. Lah inggih, berarti itu apa, menambah akal, menambah pikiran. Nah, macam itu. Sama kaya orang baminyak harum. Orang nang baminyak harum itu di antara kelebihannya sama, yaitu menambah akal. Sama tuh, kenapa tadi? Nyaman kalau dicium. Bersih bagus, harum bagus, han macam itu. Lah, inggih jadi sama. Inggih fadilahnya. Napa di antaranya orang nang katuju bersugi ke tadi? Kata Rasulullah adalah menerangakan bagi mata hati. Nah, macam itu. Nah, inggih. Kalau di dalam sembahyang itu ada selagi akan datang kaina lah. Inggih sampai ke dalam sembahyang lah, nang ngaran bersiwak, nang ngaran bersugi diamalakan, misalnya handak sembahyang kita amalakan, inggih handak baudu kita basikat gigi dahulu kita amalakan, inggih di antara kelebihannya dahulu napa? Yang pertama pahala. Itu dahulu. Yang pertama pahala. Selagi akan datang kaina pahala orang nang basikat gigi, bersugi, bersiwak, handak sembahyang, napa pahalanya? 70 gandaan daripada orang nang kada basiwak. Leh, inggih dua rakaatnya basiwak lebih baik daripada 70 rakaat nang kada basiwak. Berarti pahala dan nilainya satu. Inggih. Nah, kemudian yang kedua napa di antara fadilahnya kita bersugi, yaitu adalah napa? Membersihkan muntung. Nah, bujur tak? Inggih. Yang ketiga sampai-sampailah, inggih di antaranya napa? Ketika orang nang mengamalkan bersugi, bersiwak adalah insya Allah akhir umurnya mengucap dua kalimat syahadat. Nah, itu. Nah, itu hebat banar tak? Nah, jadi patut haja bagus lah diamalakan. Imma handak baudu, wa imma handak sumbahyang, diamalakan bersiwak tadi. Inggih misalnya kada tabawa nang macam kayu siwak ni, kada tabawa misalnya, cuma di rumah katuju rancak, hinggan amun handak sumbahyang tu basikat gigi, hinggan handak ka langgar tu basikat gigi, bagus jua dah. Nah, ya lah, inggih karena sudah taamalakan kaya itu, bagus ya. Inggih, cuma munnya misalnya ada pulang baisian nang kayu siwak tu misalnya diandak di kantong, diandak di tasbih, bagus lagi jua. Kenapa tadi? Karena nang kayu siwak ini terafdal. Kenapa jadi terafdal? Karena Nabi pakai ini. Nabi pakai ini. Ya lah, inggih sahabat pakai ini. Amunnya pakai Pepsodent, Ciptadin, bahari kadada. Nah, lalu kata-katanya nang afdal tu pakai ini. Cuma kalaunya kita manggawi nang pakai sikat gigi, pahalanya dapat jua. Cuma nang afdalnya pakai ini. Itu aja bedanya. Cuma aku jar kada tabiasa memakai kayu siwak nih, hinggan hilang tarus. Ya lah, hilang tarus ya lah. Di manakah maandak, mamacul baju takipai kadang-kadang lah pahilang. Inggih diandak di tasbih, lawan tasbih-tasbihnya hilang. Ya lah, ngaran pahilang. Kada kawa ai. Nah, aja pian amalakan basikat gigi di rumah. Handak sumbahyang basikat gigi, ya lah, handak baudu basikat gigi aja. Lah, inggih sama aja jua. Nah, ya lah, inggih amunnya pakai kayu siwak ini ada caranya. Amun pakai sikat gigi kada dapat caranya. Aleh, nang sunat kan basiwak sunat. Kemudian caranya pun ada sunatnya pulang. Kan kaya itu. Makanya di antara kaifiatnya basiwak itu jangan sampai siwak ini kurang daripada ampat jari. Nah, itu. Jangan, seandainya tuh, ini kaifiatnya aja pang, seandainya sajari aja pang baisian dapat aja jua pang. Cuma jangan sampai kurang pada ampat jari amun kawa. Kenapa? Supaya kawa manuruti kaifiat mamakainya. Nah, itu lah. Mamakainya napa? Lawan lima jari jua mamakainya tuh lah. Cuma tiga jari di luar, dua jari di dalam. Kan kaya itu. Nah, ya lah, inggih, nah macam itu. Nah, macam itu caranya, cara maingkuti. Seandainya handak maamalakan nih basiwak pakai ini. Nah, macam itu caranya. Inggih, kan otomatis nih tapakai ampat jarian, lima jarian nih. Amun handap kada kawa. Amunnya panjang nih kawa. Nah, macam itu caranya. Kemudian pulang ketika manggusuknya ka gigi, mulai higa kanan nang di atas. Ini kanan ulun lah, lain kanan pian. Ini kanan ulun nih. Nah, ini tapaling pian mahadap ka sini. Apalagi melihat di TV, makin tapaling akhirnya. Nah, Nah, ini kanan ulun. Mulai kanan nang di atas, kanan di atas, hanyar kanan di bawah, hanyar kanan di kiri, hanyar bawah nang di kiri. Nah, kaya itu, kaya angka dalapan babalik. Nah, itu caranya. Ulang ai nah. Nah, macam itu caranya, itu menambah pahala. Menambah pahala. Cuma seandainya pian suka-suka pun menggusuknya, bapahala jua sudah. Ya leh, inggih, bapahala jua. Bahkan kena jikalau misalnya giginya kadada, apa nang digusuk? Ya leh, inggih pun dapat jua napa padilahnya, yaitu dikanaakan di gusinya sadikit haja. Kaya urang bacukur, bacukur, urang apa ngarannya, tahallul. Ya, tahallul, inggih, berapa kali gundul sudah, napa lagi nang digundul? Aja asal dilaluakan haja pisau cukurnya di kapala. Kisahnya haja. Nah, cuma dapat pahala jua, artinya tahallul jua tah. Nah, ini sama kaya itu, basiwak kaya itu jua, amun giginya kadada asal dilaluakan di gusi ha. Nah, jangan gancang banar. Badarahan. Nah, itu caranya. Jadi bagus lah. Inggih. Nah, jadi banyak ini di antara fadilahnya adalah inggih, yang pertama pahala banyak. Inggih, yang kedua, insya Allah kaina urang nang katuju basikat gigi, katuju basiwak sampai akhir umurnya, kaina mangucap kawa lidahnya, muntungnya mangucap kalimat dua kalimat syahadat. Nah, lah inggih, insya Allah. Inggih. Ada lagi banyak fadilat itu, banyak lah, di antaranya apa lagi fadilatnya? Itu mapa membagusakan suara. Ya, sebagus-bagus artinya nyaman lah didangar kaya itu nah. Inggih, iya jua ta. Nah, inggih. Ini menghilangkan kuaya aja. Nah, terus. Nah, jadi di sini ada jar Nabi tadi napa? Di antara kaifiat apa, di antara fadilah orang yang bersugi, pertama menyucikan muntung, bersih muntung. Yang kedua meridhokan bagi Tuhan, Tuhan sayang, Tuhan katuju lawan orang nang basikat gigi tadi karena bersih. Dan menerangkan bagi mata, artinya mata hati, pendapatan. Pendapatan lah, belajar pendapatan itu modal jua itu orang berhasil. Yalah, inggih. Napa kan jar Imam Ghazali, di antara orang yang berhasil itu napa? Dzakain, pintar, wa hirsin, sungguh-sungguh, wa bulghatin, ada sangu, wa thulu zamanin, masanya lawas, wa irsyadu ustazin, dan baisian guru. Itu di antara orang berhasil tah. Yalah, inggih, pintar, arti pintar tuh ya minimal lah dapat kaya itu. Mun kada dapat damini, mudahan kaina dapat. Kan kaya itu. Amun kapintaran ti masing-masing pang. Yalah, inggih, cuma dapat. Inggih, biar kada pintar cuma dapat. Ya leh, biar kada hafal cuma ingat. Nah, inggih kah, kaya itu haja ta. Inggih, hafal kada cuma ingatan, nah bagus ta. Nah, inggih. Jadi dzakain tuh syarat, di antara syarat orang dapat ilmu berhasil, dzakain. Napa? Pintar. Pendapatan. Nah, kan kaya itu. Lah, inggih, walaupun itu lain wajib kaya itu nah. Kalau pun kita menuntut ilmu ini wajib dapat, kada jua. Kita menuntut ilmu ini yang nyata menunaikan kewajiban. Lain kita sakulah. Amun sakulah mun kada dapat, kada naik, berarti wajib dapat itu. Lah, amun kita menuntut ilmu nang ilmu agama ini kada wajib dapat. Arti kada wajib dapat tuh seandainya kada dapat pang kaya apa? Kada jadilah. Jadi haja jua. Bahkan ketika ada seandainya kita ini belajar, ini belajar Quran kah, mengaji kah, kada mau dapat, kaya apa bacaan kita sumbahyang padahal kada dapat, tetap dinilai Allah Ta'ala bujur. Kenapa? Karena sudah berusaha. Kan itu agama ta. Ya leh. Nah, inggih. Nah, jadi kembalilah ini, jadi di antaranya supaya kita nih, supaya pendapatan napa aja katuju basikat gigi, barasih berarti. Ya leh, inggih. Nah, terus. Dan lagi sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Salatun bisiwakin," nah, tadi, "afdalu min sab'ina salatan bila siwakin." Artinya satu sembahyang dengan bersugi itu terlebih afdal daripada 70 sembahyang dengan tiadaan bersugi. Nah, lah, ya tadi, jar kita tadi, di antara fadilahnya kita bersugi, bersiwak adalah pahala. Nah, sapala banar pian leh. Inggih, kalaunya kita nih memandang pahala. Ya lah, inggih, kita nih memandang pahala karena apa? Jadi kita memandang pahala karena di akhirat itu nang baguna pahala. Itu leh, inggih, bungas kada baguna lagi di akhirat tuh. Iya leh, inggih, keluarga banyak kada baguna lagi, nang baguna apa? Pahala. Nah, itu istilahnya tuh. Nah, lalu kita pandang pahala, inggih, orang ketika basiwak sumbahyang, inya satu sumbahyang, anggaplah dua rakaatnya sumbahyang, dibandingakan ada sakalinya orang sumbahyang 70 rakaat, 70 kalinya. Nah, mana bagusnya? Bagus masih nang dua rakaat, cuma basiwak. Nah, berarti untung banar leh, sapala banar. Nah, inggih kawa maamalakan, mudahan kawa maamalakan lah. Inggih barang di rumah, kada apa-apa. Inggih di rumah kalumpanan basikat gigi. Nyata ai kada kawa basikat gigi, orang kamat sudah, hanyar babuka mata. Misalnya kada kawa ai. Nah, napa aja ambil ai. Inggih hujung apa, hujung baju kah, hujung surban kah, gusukakan ai ka gigi, kan kasat jua nih. Nah, hujung mukana kah, cuma jangan karancakan. Napa kalau pina kuning hujung mukana akhirnya, misalnya tuh karancakan. Nah, ya, inggih. Nah, inggih. Jadi bisa aja tuh kan tapalipit barangnya apa karena disapuakan. Nah, macam itu bisa aja handak mendapatakan fadilahnya itu. Nah, inggih. Kalau barasihnya kada jua pang, cuma fadilahnya. Nah, inggih. Nah, jadi sembahyang dua rakaat, inggih, itu lebih baik daripada 70 rakaat dengan bersiwak tadi. Nah, sapala banar lah. Nah, lagi, dan lagi sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laula an asyuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli salatin." Artinya, jikalau tiada bahwa kesukaran atas umatku, niscaya kusuruhkan akan mereka itu dengan bersugi pada tiap-tiap sembahyang. Nah, inggih. Di antaranya lagi ujar Nabi, jikalau kada membarati, kata-katanya membarati pang. Kanapa jadi membarati? Kan menambah gawian. Nang nyaman tu langsung haja. Ya lah, inggih handak sembahyang, langsung sembahyang, inggih. Lalu kadang-kadang terasa berat. Terasa berat ini bagi nang mamulai. Pian, kita nih, kita. Inggih, handak maamalkan basiwak. Uma ai, baistilah banar. Maingatakan baistilah, mambawa baistilah, manggawi baistilah. Ya lah, kada otomatis, kada mau otomatis. Ya kita tuh nang otomatis tuh kita kaluar rumah basanda otomatis kita. Amun kada basanda kada nyaman, tapi kada diingatakan handak kaluar rumah basanda, kalau usah diingatakan ya tuh basandal pian. Kenapa? Sudah tabiasa. Itu tabiasa. Inggih, pian kada basanda kada nyaman. Itu tabiasa berarti. Nah, kaya itu jua basiwak nih. Amun tabiasa pian pasti sudah handak sembahyang tuh mancari siwak. Itu pasti sudah. Inggih. Dan ketika handak maangkat takbir pasti basiwak karena tabiasa. Amun belum tabiasa, baistilah tu pang. Inggih, diandak nah udah di muka lawang lah siwak nih supaya ingatan. Tiap-tiap baju diandaki sabuting siwak supaya apa? Supaya tabawa. Nah, macam itu kenapa jadi baistilah banar? Membiasakan, makanya barat. Barat lah, inggih, nang awal maka masyaqqatun nih. Memang pamulaan kita handak maamalkan tu barat tarus. Leh, inggih. Nah, makanya jar Nabi, jikalau nya kada membarati tuh lawan umatku, napa niscaya kusuruhkan akan mereka itu. Suruh di sini amarnya amar lil wujub, atau bahasa kitanya suruhan wajib. Jikalau nya kada membaratakan, kuwajibakan jar Rasulullah basiwak tuh, berarti disuruh banar. Ya leh, inggih, berarti utama banar basiwak ini handak sembahyang. Nah, inggih. Niscaya apa? Niscaya aku suruhkan akan mereka itu dengan bersugi pada tiap-tiap sembahyang. Nah, macam itu. Nah, jadi inggih, seakan-akan tuh Nabi itu menyuruh jangan kada bersiwak, jangan kada basikat gigi handak sembahyang, seakan-akan kaya itu. Cuma kada sampai pang wajib. Cuma sindiran nah yang ngarannya itu lawan jangan di apa, jangan ditinggal. Inggih, mungkin salah satu di antara pemahamannya Nabi itu menyuruh banar, kenapa garang? Supaya menambahi pahala. Palar banar pahalanya. Ya lah, inggih, bukan bahasa kitanya jakanya dagang siwak itu kan supaya payu dagangannya. Ya lah, jakanya dagang siwak, wah ini kada. Lah inggih, kenapa tadi? Supaya memperbanyak pahala. Nah, ya lah, inggih. Nah, itu. Nya di antaranya lah nang paling disunatakan bersiwak itu yang pertama handak sembahyang. Satu. Yang kedua ketika berubah bau mulut, berubah bau muntung bakas makan napakah nang bebau, lah makan jaring kah, makan patai kah, lah inggih makan apa, bawang kah, kan bebau muntung. Itu paling disunatakan bersiwak, bersikat gigi. Nah, makanya tadi inggih supaya kita mahilangakan makruh makan nang bebau. Inggih, kan makan jaring bebau muntung, makan apa patai bebau muntung, makan bawang-bawang mantah tu bebau muntung, kaya apa supaya mahilangakan makruhnya. Kan makruh hukumnya ta. Inggih, kaya apa mahilang supaya makruh? Napa jang, yaitu bersikat gigi, hilang makruhnya. Nah, ini jangan sampai tabawa baibadah. Ini kada matuk makan jaring, misalnya ngaran katuju kada apa-apa ai. Jaringnya nukar jua kada mancuntan lah. Nah, ya lah, ini silahkan haja, bagus haja itu. Ini kada apa-apa, cuma jangan tabawa baibadah. Jangan tabawa sumbahyang, jangan tabawa mengaji, jangan tabawa menuntut ilmu. Kenapa garang? Karena makruh hukumnya. Nah, lalu mahilangkan makruh makan jaring bahimat situ. Ini ambah tuntung sikat gigi. Nah, kulum gula batu ka pulang makinnya bagus misalnya tah, mahilangakan makruhnya. Nah, macam itu. Cuma nang di WC kada kawa mahilangakan. Nah, kecuali diandak parfumnya lagi ya. Ya lah, inggih. Itu di WC itu masing-masing aja lagi mah menikmatinya ya lah. Inggih. Nah, jadi yang pertama handak sembahyang sunat banar. Inggih, yang kedua ketika berubah bau mulut sunat banar. Yang ketiga ketika bangun guring. Nah, bangun guring itu sunat banar tah. Nah, lah inggih bangun guring tah. Nah, nyata ai lah. Inya kada apa bangun guring itu kenapa jadi babau muntung, inya kada bapandir. Inya urang nang bapandir tu kada babau muntung. Nang badiam haja. Ya lah inggih, itu babau muntung. Kaya macam urang puasa tu kan banyak badiam haja lah. Nah, inggih bapandir kada tapi handak, kenapa lapar parut. Nah, ya lah inggih lalu banyak badiam, ya nang babau muntung tu. Cuma bau muntung di orang puasa lebih harum kan daripada minyak harum. Cuma di surga. Di surga lah. Nah, inggih jangan kaina diamalkan di dunia sabulanan kada basikat gigi. Woi. Supaya makin harum jar. Tadi di surga, bukan di dunia. Lah, nah jadi dunia ini sadang-sadang haja. Ya lah inggih kalau pang kaina inggih harum lebih daripada minyak harum ya kaina jangan, hati-hati. Nah, inggih. Jadi tiga tempat. Nah, cuma tapi apa? Jangan bersugi pada ketika puasa, kemudian daripada gelincir matahari, karena yang demikian itu makruh. Terkecuali kena basikat gigi, bersiwak bulan puasa, siang hari puasa, imbah tanghari, itu makruh. Siang puasa, imbah tanghari. Berarti amun tanghari tarik ke bawah, kada lagi. Nah, lah, inggih. Itu kada. Tanghari tarik ke bawah, kada nang makruh tu tanghari tarik ke bawah. Nah, ya lah, ini tanghari, asar dan sebagainya, nah itu makruh sudah. Nah, ini jangan lagi tah. Jadi amunnya imbah subuh, inggih imbah apa waktu duha misalnya basikat gigi kita, basugi masih sunat hukumnya. Nah, adapun berkumur-kumur baudu bolehlah. Jawabannya masih sunat, masih boleh. Kayapa mambuangi nang di muntung, nang sisa-sisanya itu dimaafkan. Nah, kalau pang misalnya kita dalam keadaan puasa, itu seharian lah, seharian. Silahkan bakumur-kumur, silahkan. Kada apa-apa, ini masih disunatkan handak baudu. Kayapa sisanya kan otomatis basisa di dalam muntung itu kada mungkin. Kaya nang mamarah tu kada mungkin lah. Pasti ada sisa di muntung, di higa gigi banyu nang kita kumur-kumur tadi, itu dimaafakan. Asal sisanya nang sakadarnya, sawajarnya. Amunnya masuknya sagayung ini, kaluarnya satitik, itu taguk. Jadi sawajarnya kaya rajin jua bakumur kaluarakan, bakumur kaluarakan, itu kada apa-apa. Nah, ini masih sunat seharian, seharian. Adapun bersiwak, bersugi, bersikat gigi hari siang bulan puasa, imbah tanghari sudah makruh. Nah, macam itu. Nah, kemudian daripada itu maka engkau duduk pada tempat yang tinggi. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan. Al-Fatihah.